Good morning, apni khan sai ase Morning Digest. Nutun study de jani paishe ki maiki khan chronic kidney bimar dhura laga cases tu tinta decade te tin guna bhari kine jai ase. Itu jankari tu Gujarat Adani Institute of Medical Sciences laga researchers para bimari opor study kura piche de aha laga ase. Research laga jankari hisab chronic kidney disease para maiki khan mot hua laga karan tu type 2 diabetic aro hypertension ase. 1990 sal para loi kine 2021 sal tak maiki khan chronic kidney disease dhura tu 2.10% de bharishe. Kote mortality tu 3.39% aro disability adjusted life years tu 2.48 te bhari kine ase. Dunia pura de chronic kidney bimar related mortality aro morbidity de significant disparities ase koi kine jani paishe. Kote Latin America, North America aro dusra adult majote bhari kine ja tu dikhi bole pai ase. 2000 sal aro 2010 sal majote komti hoi kine ja piche last decade tu mortality rate para metabolic risk factor hoi ja tu bhari kine jai ase. Kidney bimari tu ekta bishi biya bimari ase aro vakt ja samai de chronic kidney laga bimari tu biya hoi kine jai. Chronic kidney disease opor itia homoi eku ilaj nai, hoile bi nijor para thik kadam uthaishe koile bimar para baji kine thakibo. Kidney bimar dhurishe koile shuru stage te symptoms tu noticeable nathakibo, hoile bi biya hoi kine jaishe koile symptoms khan tu pisap bishi kuribo, gao komzor hua aro appetite biya hoi ja khan shamil kure. Itu he nohoi kine hat theng aro ankles khan phulibo, sas loa de diktari samna kuribo. Sat te ghumabole diktari pabo, skin kala hobo aro blood pressure tu bhari kine jabo. Itu he nohoi kine suku laga vision bi biya hobo. Ami khan kidney bimari para bachi kine thakibole ase koile hodai health care provider nohoile bi kidney specialist logote visit kuribole lage. Apni diabetic ase koile blood sugar thik maintain kuribole lage aro pain killer khan avoid kuribole lage. Itu he nohoi kine blood pressure laga level bi maintain kuribo lage. Ami khan kha loa bi budli kuribo lage. Kote protein, nimok aro potassium saman khan komti kuribo lage. Ami khan sob mon de yad rakhibole to chronic kidney disease jaldi diagnosis kuribole aro healthy lifestyle maintain kuribole lage. Important opor public awareness campaign khan lobole lage. Itia homoi thik kadam utha nai koile chronic kidney disease tu bhari kine jabo aro manu bishi mot hobo.